Sanibonani molweni ndiyanamkela kwi-SABC ngesiXhosa. Kwi-vacation kuhleliwe ke etafuleni kuzotyiwa ke. Then uThobile aqaphele uba abantwana bakwiifowunzi zabo abe sebanqanda ke uba yenziwa le nto xa kuhleliwe etafuleni beniphethe ifowuni. Itopic yonke mayibe sithetha sonke apha. Hayi ke umnini kaMphendula athi sohlala senzeni ma ngoba niyazixoxela iindaba zenu. Wathi ngeke siwayeke amafowuni ethu, sipheni itopic esizoxoxa ngayo ke. Athi ke wena sizaninika ke itopic xa lo segqibile uMawantu ucofa ifowuni yakhe. Hayi ke noMpumelelo kabe sesitsho ke ku-diary session uba hayi abantu bayazincokolela nje iindaba zabo, yintoni esizayithetha thina nabo njengangoku. So kwethu kukuba sizihlalele kwiinto zethu efowunini. Avele uMseleko athi hey, oyena mntu bekumele uba sithetha ngaye umntwana umnini uhlale engenelela kwizinto nguMpumelelo lo. Abuze uThobile ngantoni ahleke. Athi uMseleko ngezi zakhe zaseGoli kwii-videos. Hayi ke waqala uThobile ethi le athi yes baby kuwe. Kuthethwa ke ngalaa video yakhe ke noQueen Lo le yayitrenda ke uMpumelelo. Uyaqhubeka usisi uthi le athi yes too much baby too much. Umayeni uthe ke yho ngenye ixesha kuyafuneka ke siyifake engqondweni yoba kukhona naba-underage apha, utsho ke kwi-diary session. So naye bumbona uneentloni ngezinto zithethwayo phaa. uThobile lapha uThobile uthi ke wamfowunela kuMpumelelo wayengasabambi naloo fowuni. Uyavuma kuMpumelelo uthi ndandingabambi neyiphi na ifowuni, uMseleko uvumile. Umayeni uthi zange kaloku ndithethe mna naye, yaphela into engangenyanga. Wayezazi uba kaloku ubhedile, so kwakungekho nto sinayithetha sobayi-2. uThobile ke uthi uMpumelelo wayiphika ke nevoice ke. Uthi ndimxelele uba yeyakho le voice uMpumelelo. Uthi wabuza uba hayibo ma uyazela pha. Uthi ndathi iyafana nekatatakho. So noMangwabe ke kwi-diary session uthi hey nam ndandisho uba ngumthombeni lo ngoba kaloku uthi uyamazi kodwa ke ethi hayi ngumoya oyingcwele oyongenelela kuphela. So noba uya kule part ukuthi umazi ngoba ngumantombini, yena wayelindele uba nyhani nguye. uMseleko uyachaza ke uba uShibase wathi hey kuthethwa ngawe kwiradio. Ethi wayefowuna ke uShibase evutha. Uthi hayi ke wandifaka obishini uMpumelelo, nditrenda uMpumelelo obizwa ngapha nangapha, phofu kuthiwa ndim ndingumusa. Umayeni uthi hayi sukuthi ndandifowune ndivutha, ndathi naba bethetha ngawe kwiradio. uMseleko uthi ewe kaloku wawuthi zezinto endizihambayo kweli Goli ezi zindlela zam ezi zinto endizenzayo. So umayeni uthi hayi uyandisukela wena awuyidingi kanini into mawuyithethe ngumntu. So uMseleko uye uthi ke kwakuthiwa ndingulo tata ongaphumliyo xa kuthethwa ngam. uMpumelelo ke uthe ke phaa kowabo ke isiganeko asivele sitshabalale nje, yinto ezawumane ukhunjuzwa ngayo. Umayeni uthe ulwandle uzincede ke wena mntanam ungayenzi loo nto. uSineke wehleka ke phaa etafuleni kodwa kwi-diary session uthe apha kwabo kuthanda ukuthethwa ngezinto ezithe phecelezi, akasiboni kwa isidingo soba bathethe ngale nto ngoku. So uThobile uye watshintsha ke itopic ke ebuza uMthombeni uba sowungxamele uyolala na. Wabe sitsho kuMthombeni uba ewe uNombela ugqiba undixelela ngoba masihambe siyolala lusuku lwakhe kaloku olo. Hayi ke bamhleke ke besithiwa hayi ke hambani. uAbongo ke bephelile zintloni ehleka uthi hayi apha kuvele kuthethwe nje, akho nto kuthiwa le ayinothethwa phambi kwabo. Uthi sele ke siyiqhelile ke thina loo mpilo. Uthe ke uMseleko sele ehamba ke noMangwabe wamane ke senza kii-sounds ezithile. Wathi umaye nantso ke loo voice kuthiwa uyayenza. Wabe setshilo ke noThobile uba yiloo voice kaMpumelelo. Wathi kuThobile hayi hambani ningayiqali niselapha kaloku inkonzo. noMseleko ke wabe ke hamba ke chambaza ke uhamba bheka le noMangwabe. So ke abantu ke ngoku baphume noMakhumalo bethi uyaphapha why eqale this topic phambi kwabantwana. But ke nakwi-last season uMseleko ibikwanguye nalo iqalena ngoku wayethetha ngemikhuba yakhe nabafazi bakhe uba lo sisidudla wenziwa kanjani, uMangwabe umenza kanjani. Edathi xa kungumangwabe xa kulalwa kuyaliwa kubhekwa phezulu naphantsi, kuyasetyenzwa kakhulu ngoba akakuthandi ukwenza ucantsi. So babekhona nangaloo mina abantwana kwakuhlekwa still babekhona. So into ilapha kutata uMseleko nguye lo oqala ii-topics akungoThobile. uThobile ke
ubengqina ke yena ke khwezela ke kuyo yonke le nto ibithethwa. Zithini ke izimvo zenu nina ngayo yonke le nto? Enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.